nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 17 ya laban shani re, Jinghpaw shata shangan ta rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai wa Sharapyin a matsun laika hta na, dinghku num yan la a laksan tsawra myit hte seng ai wenyi sak hkrung lam ngu ai lam hpe bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kanung hku de ai lam gaw, tinang hkum tinang hpe kaga wa kaw sep kawp ap kau ai lam rai nga ai. Dinghku num yan la gaw, shada karum madi shadaw na hte gumgai dingla ten du hkra, rau sak hkrung nga ai laman, hkrum na mayak mahkak yawng hpe e hkam la ra ga ai re. Ndai zawn hkam la ai gaw, Wa Karai Kasang a sadi dung ai hpe sakse tai ya ai lam mung rai nga ai. Madang nga ai sak hkrung lam a matu ngang gring ai dawdan myit jasat gaw, num yan la tawn da ai ga shaka a matu ra ahkyak dik rai nga ai. Hpa majaw nga yang, prat tup tsawra na n chye lata ai wa gaw, lani mi tsawra na pyi grai yak na re. Tara masa hpe shatup na matu shada da sadi dung hkat ai gaw, wenyi masa hku sawn dat jang, hpa lachyum mung n pru nga ai. Shada sadi dung hkat ai gaw, Karai Kasang hkrai sha chye ya ai masin salum hte seng ai hpan she re. Jahpat jahku yup rawt ai hte, du na, shani tup na, byin yang byin, an shada sadi dung hkat na, ngu ai ga sadi bai tawn ga ngu tsun mayu ai. Anhte yawng, shana shagu yup ra shang maw ai shaloi, hpang jahpat hkam ja let bai rawt wa lu nna, seng nga ai bungli ni hpe atsawm sha galaw sa wa lu na matu, anhte a Madu Karai Kasang karum ya na hpe e, anhte kam ra ga ai. Ndai zawn, anhte madu wa madu jan yan gaw, shada da a matu, anhte hpe galoi n kabai tawn ai Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai lam a kumla sakse tai hkat ra ga ai re. Chyum laika hta, na a sak hkrung ai ten htum hkra, ngai nang hte rau nga na nngai, nga nna matsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kun hku hta e, Karai Kasang kaw shada sadi dung magang, dinghku kanu yan kawa shada tsawra myit gaw grau jaw, grau manu dan ai madang de du wa shangun chye ga ai re. Ngai gaw shi a shara chyawm tari re, ngu ai myit n mai rawng ga ai. Madu Karai Kasang gaw nye a matu ahkyak dik ai chyawm tari wa re ngu ai hpe anhte dum ra ga ai. Karai Kasang hta lai nna kadai mung tsawra ai ni shada asung htum ai myit mang lam hpe chye ya lu ai n nga ai. Madu Karai Kasang hkrai sha masha a sak hkrung lam ahkyak htum daju tai lu ya ai re. Jaw ai wenyi masa hte maren nga yang, dinghku num yan la gaw, langai a ra sharawng ai hpe kaga wa hkum hkum tsup tsup shatup ya ra ai, ngu anhte n mai yin la hkap la ai. Si hkrung si htan lam myit yu ai gaw, kaga wa hpe masu ai n re, shingran mu shangun na matu hte, Karai Kasang a tsawra myit hte sha seng ai baw hpe myit mada ai hpe jahkring kau na matu karum jaw ya lu ai, nga nna tsun da ma ai. Ndai myit jasat rawng na matu myit masin hpe shawng lajang tsawm da ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kun hku hta e, Karai Kasang hte kanu kawa ni hkrai matut mahkai lu ai aten masat da nna akyu hpyi ai rai yang, prat hta hkra machyi ai lam shamat ya lu ai sha n-ga, Karai Kasang a tsawra myit hte sha madu jan madu wa prat a sung htum ai lachyum hpe mu tam lu ga ai re. Myit masin hpe asan sha tawn da lu na matu shani shagu Chyoi pra ai Wenyi kaw karum chyeju hpyi ra ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, Hkristan kanu yan kawa gaw, shada da hpe, kashu kasha ni hpe, jinghku jingyu ni hpe, shaman chyeju gam jaw karum ai hte, makam masham sakse tai ni anhte rai ra ga ai. Asak shangai shaprat ya nna, dai hpe yu gawn na matu, anhte a Madu Karai Kasang anhte hpe e shaga la ai re. Ndai lit a majaw kun dinghku gaw, aten shagu a matu ni dik ai tsi rung rai ra ga ai. Dai majaw, shada yu gawn hkat, shada shading sharai hkat, n-gun jaw hkat ai hpe anhte dinghku a wenyi masa shatai ga, dinghku kanu yan wa tai nna, Karai Kasang a hpan da ai amu galaw ga, langai gaw langai a matu Chyoi pra ai Wenyi shadut ai hpe hkan shatup galaw ya ai wa shatai hkat ga, Karai Kasang a tsawra myit hpe kanu kawa a tatut tsawra kanawn mazum ai hte sakse tai ya u ga, kanu kawa shada tatut shaga hkat, mada hkat, karum hkat, ahpum shakram hkat nna, Karai Kasang a tsawra myit jasat hpe e shada kaw mu hkat lu hkra galaw ga, Madu Karai Kasang a yaw shada ai lam hta lawm na matu, shi hte rau yaw shada mayu na matu, shi hte rau gawgap bungli shachyen na matu, garen gari n re ai mungkan Karai Kasang shabyin ai kaw shang lawm lu na matu, anhte kun dinghku de sa wa ga, ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Ya matun na, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RV lama hpe hkam madat n-gun jaw nga ai tsawra ai hpunau ni, Wa Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai hpe hkam la lu mi ga law. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi nna ga baw gaw, Karai Kasang hte hkrum ai shing n rai, Karai Kasang jaw ai ngwipyaw simsa ai hpe hkam la ai, ngu ai rai nga ai. Sumsing mungdan a ndai hkrang de na, anhte a prat hta myit mu ba, myit san ai lam amyu myu hte hpring nga ai. Anhte hta na kadai mung dai hpe n tawt lu ai rai tim, anhte a simsa lam a matu rai nga ai Yesu hpe anhte lu da nga ai majaw chyeju dum nga ai. Shi hta anhte a shalan shabran ai hpe mu tam ga ai. Dai ni na a hkum hpe shi a simsa ai hte nang bai hkayawp da nga na matu, shi kaw ap da ga. Nang myit hkrit myit san ai, mu ba ai, lama ma nga ai rai yang, bai hkrun rawt sai Madu Yesu Hkristu hpang de la sa u. Sumsing lamu na san seng ai ntsa hpe bai marawp la ga. Karai Kasang hte hkrum ai ngu ai shaloi, sumsing mungdan de bung pre dik ai lam ni hta na langai mi gaw simsa ai lam hpe tam ai rai nga ai. Simsa lam gaw mungkan masha ni e anhte hpe jaw ai n rai nga ai. Ndai mungkan gaw shut shanut ai, myit ru myit san hkrum ai, lama ma hpe lu la hkra maja shakut ai, manu ndang ai lam ni hpe myit dik ai lam n nga ai sha, shachyut nna tam ai, ndai zawn re ai lam ni hte sha gawgap da nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte ndai mungkan ga ntsa e naw nga ai aten hta pyi, anhte a salum ni hpe shi hte anhte tsawra kanawn mazum ai nba hte makai hkayawp da ai kaw na pru wa ai sumsing mungdan a simsa ai hpe jaw ya nga ai. Karai Kasang gaw anhte a mungkan lam hte seng nna ru tsang ai lam ni hpe shi a agring nga ai sumsing mungdan a ngwipyaw simsa ai lam hte galai ya ai. Shi gaw anhte a mai kaja ai Kawa rai nga ai. Anhte a salum ni hpe ru sa shangun ai mayat langhkam ni hpe la kau ya nna, kachyi dik ai lit ni hpe pyi shasan ya na, shi a Wenyi kaw na anhte n chye sawn lu ai simsa lam hpe jaw na, nga nna ga sadi da nga ai. Dai hte seng nna, Madu Yesu tsun ai hpe Yawhan a kabu gara ai shiga, daw kaba 16, daw kaji 33 hta hti lu ga ai, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la mi ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun mi ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni hkri hkum sha myit dai rai timung, dakrin dakan rai nga mu. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da mi ai. Madu Yesu Hkristu hte kanawn mazum na matu tam shakut ai gaw, si ai hte anhte hpe jahten na matu maw man ai hpyen wa a masin mahkra hpe agrawp jahten kau lu ai Madu hpe anhte tam ai rai nga ai. Shi Madu hpe chye la ai wa gaw, aung dang ai wa a jet hpe chye la ai rai nga ai. Shi hpe chye la ai ni gaw, tinang hkum hpe shi a atsam hta shabawn kayawp mada ai rai nga ai. Anhte a myit san hkrit kajawn ai salum ni hpe shi Madu a simsa ai salum hta makoi da nga ai. Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam ni hpe shi a simsa ai hte masat da lu hkra, shi a kamram ai hpe hkam la shangun mayu ai. Karai Kasang gaw galoi mung sadi dung nga ai ngu ai hpe chye ai kaw na pru ai, mying ngwi simsa ai hpe ndai mungkan e n kashun la kau ya hkra, shi hta kamhpa nga na hpe ra sharawng nga ai. Shi galaw na ngu nna ga sadi da sai hpe, shi kaja wa galaw na re, shi hkum nan tsun da ai, shi a lam ni mung teng nga ai. Simsa ai gaw anhte galaw ai, myit ai, kamsham ai, ngu ai, npawt nhpan hta Karai Kasang gaw kadai rai nga ai ngu ai hpe sadan sashalen ya ai, bai shi a hpring tsup ai atsam marai hta kam shamyet ai kaw na pru wa ai rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw sumsing mungdan a simsa ai hpe na a matu san da ya nga ai. Shi nang hpe jaw ai simsa lam gaw, kaning re ai manghkang hte ruyat lam ni hta rai tim, agrin nga na ra ai. Myit sumru akyu hpyi ga, nang Karai Kasang hte rau kanawn mazum ai kaw na lu la ai simsa lam hpe sumru yu u. Nang hpe myit ru myit sa shangun ai lam ni gaw hpa rai ta? Na simsa ai hpe lagu la kau ya ai gaw hpa rai ta? Na Kawa Karai Kasang a man e madun dan mayu ai, na a myit mang ai masha ni, matsa lam ni, hkrit san lam ni, wenyi hta gasat zingri hkrum ai lam ni gaw gara rai ta? Nang hpe chyaru shatsang taw ai lam mahkra hpe Karai Kasang hpe tsun dan na matu aten la u. Dai lam ni yawng hpe shi a lagaw nhpan e sumpum da u. Dai lam ni yawng hpe masha a hpaji marai hta jan ai atsam hte shi hparan ya na ra ai hpe kamsham u. Anhte aten shagu hta mungkan a lam ni hpe shing n rai, Karai Kasang hte seng ai lam ni hpe lata na ahkang nga nga ai. Mungkan a lam ni hpe lata ai rai yang chyawm gaw, hkrat sum ai, myit ru myit san ai hte manghkang ni nga ai maga de sa sap ai hkrup ai nga ga ai. Mungkan lam ni gaw n grin ai, tut e galai shai nga ai. Anhte a Karai Kasang chyawm gaw htani htana agrin nga ai. Shi Madu a n-gun atsam, sadi dung ai hte ni htep ai lam ni gaw nang hpe gring ai ngwipyaw simsa lam jaw ya u ga, yawng hpe simsa lam a matu Karai Kasang wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahpai Laja mahkawn da ai, Nu Yan Wa Chyeju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Yangon mung shawa tsi rung kaw magam gun nga ai, Sarama marip nang seng nta masha ni ngwipyaw hkam kaja nga let, galaw gun hpai ai magam lit ni hta, Karai Wa lam woi bau sin ya nga u ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm num kaw nna, Manmaw Manje na Sadoi Pawlu Tashila hte Nidoi Teresa Maran Reji yan ngwipyaw hkam kaja, simsa ai hte kabu gara hkap madat la lu mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sasana, Namlimpa Jau Ginwang, Munglu Shara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mukawng Jau Ginwang, Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn ai, ngai ma shangai chyinghkai ai shaloi, karum la sai chyeju madu Nu Yen Wa hte, Jareng Yang na, Maji Hkawn Nu, Aning Ji Sawn, Jau Ji Htu ni hte, mu lu ai, n mu lu ai hku nna, karum la sai chyeju madu ni yawng hpe, mahkawn kumhpa hte chyeju dum shakram dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, madi myit nyap jam jau jam hkau rai, plastic ginsum ni hta rawng let, shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni hte, hpyen yen tsin yam hkrum sha nga nna, myit ru myit tsang jam jau hkrum nga ai ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya nga u ga ngu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Yen Wa chyeju ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Lahkawng hte e, anhte hkawn wa rai nga ai, nhkang hkaw tawng kaw na ga shadat ai, nsen e. Mahkawn a ga baw gaw, Nu Yen Wa chyeju nga ai, madat yu ga yu. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, Nu Yen Wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai lungsim kaw na nhtoi hpe lu la, Wa Karai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau maga wa, myit sa li wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, ngu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, gaw rawn gaw htawn maren htaw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hkrai rai nga, ngai hpakan seng maw hta de lu sai. Nu Yen Wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkrum lam galai wa lu sai, Nu Yen Wa e chyeju kaba sai. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, Nu Yen Wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai lungsim kaw na nhtoi hpe lu la, Wa Karai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau maga wa, myit sa li wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, ngu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, gaw rawn gaw htawn maren htaw htawm ra, mungdan masa hkrum jaw prat a hkumlang galai wa lu sai, ngu yen wa e chyeju kaba sai. Hpaji sharin ai mungdan ni, kawrawn kawhtawn karen hkaw htawm ra, mungdan masa hkrunglam ga mat ga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hpe karen nna, ngai hpakan seng wa ga de du sai. Nu yen wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jaw prat a hkrunlam galai wa lu sai, nu yen wa e chyeju kaba sai, nu yen wa e chyeju kaba sai, nu yen wa e chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.